Remember we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Halo Bunda, bersama saya Fesi Septinawati, mahasiswi Universitas Kediri jurusan D4 Kebidanan. Bunda, saya akan melakukan tutorial lagi tentang pemijatan bayi. Kali ini saya akan menjelaskan bagaimana cara melakukan pemijatan batuk pilek, Bunda. Nah, ke siapa saja sih, ke bayi siapa aja sih yang boleh dilakukan pemijatan batuk pilek? Berapa suhunya yang boleh kita lakukan pemijatan batuk pilek? Dan daerah mana aja yang kita harus lakukan pemijatan? Oke Bunda, sama-sama kita lihat videonya. Lakukan gerakan pertama kali untuk pemijatan batuk pilek di area kaki, karena area kaki tidak sensitif. Langkah pertama, melakukan gerakan memerah susu sebanyak 8 kali dari pangkal paha ke arah pergelangan kaki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lakukan pada kaki berikutnya. Sama, mulai dari pangkal paha sampai ke pergelangan kaki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Langkah kedua adalah gerakan memutar telapak kaki bayi ke arah kanan 8 kali dan kiri 8 kali. Peganglah dan perhatikanlah telapak kaki bayi pada pergelangan kakinya dan lakukan ayunan lembut. Lakukan pada sisi sebaliknya dengan cara yang sama. Pegang pergelangan kaki dan tangan yang lainnya memegang telapak kaki, ayunkan secara lembut. Perhatikan respon bayi. Langkah ketiga, tarikan jari secara lembut mulai dari pangkal jari sampai ke ujung jari. Masing-masing gerakan hanya 1 kali. Area ini adalah area sensitif sehingga tidak boleh melakukan tarikan secara berlebihan, akan membuat bayi menangis. Langkah keempat, melakukan perahan susu di area tangan.
Lakukan mulai dari pangkal lengan sampai pergelangan lengan sebanyak 8 kali. Langkah kelima adalah melakukan gerakan yang sama, yaitu memerah susu mulai dari pangkal lengan sampai ke pergelangan tangan sebanyak 8 kali. Langkah keenam, melakukan gerakan memutar telapak tangan ke arah kanan 8 kali dan kiri 8 kali. Pegang pergelangan tangan bayi, ayunkan telapak tangan bayi secara lembut. Menggunakan sisi tangan kita yang lain. Langkah ketujuh adalah melakukan gerakan memutar telapak tangan ke arah kanan 8 kali dan kiri 8 kali. Pegang pergelangan tangan bayi, ayunkan telapak tangannya dengan lembut. Langkah ke-8 dan ke-9 adalah tarikan lembut di area jari tangan mulai dari batas jari sampai ke ujung jari. Lakukan sebanyak 1 kali. Area ini adalah area sensitif. Bayi akan mudah menangis. Jangan melakukan secara berlebihan. Langkah ke-10, usapan lembut ke arah samping kanan dan samping kiri di area dada. Katupkan kedua telapak tangan seperti hendak bersalaman, kemudian usap ke samping kanan dan ke samping kiri sebanyak 8 kali. Langkah ke-11 adalah usapan lembut di area dada atas ke arah bawah. Lakukan sebanyak 8 kali. Gerakan ini hanya benar-benar di area dada ya Bunda. Jangan melakukan di area perut. Mulai dari bagian atas sampai ke arah dada bagian bawah. Langkah ke-12 adalah langkah penutup, yaitu mengusap punggung dengan kedua telapak tangan dengan melakukan gerakan memutar dari arah atas menuju ke arah bawah sebanyak 8 kali pengulangan.